Mesin adonan mie. Pertama, kita masukkan bahan-bahan yang digunakan dalam pembuatan mie. Kita tekan tombol powernya. Mesin ini digunakan untuk adonan mie, snack, dan lain-lain. Mesin ini menggunakan dinamo listrik. Tabung dan pengaduk terbuat dari stainless steel dan framenya terbuat dari besi. Dapat mengaduk adonan dalam waktu yang singkat. Mesin ini memiliki kapasitas 15 kg. Tersedia pula dengan kapasitas 25 kg.